to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. Changsatai na·simangko rimchaksoa Arthur Vlog cycle-ona. Chinga mijalo ia Pachmarhi i·bachim, da·oba chinga hill station-na chande re·angna man·jajok. Da·alo chinga na·simangko rimanggen hill station chana. Chinga mijalo bano dongachim, ia awangni noko dongachim, ia ong·a bini nok aro ia tent. Mainanoba bini noka jama indakpile dongja. Indioba noka bi·a, jama bi·a, indakoba bini gisikde bi·jane. Indakoba bini gisik indakpile nama chingko mijalo iano tent kataina on·a, tent-ko chinga taria. Indakoba namjachim, chinga dego adjust ka·emina mijao iano maibajok, ia Rajib donga, Rajib da·o cha ringenga. Aro ian chingni cycle, angni cycle aro Rajibni cycle, Indian Solo Traveler and Arthur Vlog cycle. Chinga da·o re·anggen Pachmarhi Hill Station chana, aro chinga update on·gen mai mai donga dongja. Gimikkon na·simang chimung baksa dongchina, aro on·tisa mamang support ka·china anga na·simangko mol·moletenga. Hai, dakode joljol. Pachmarhi re·baimina da·o chinga meter, da·o chinga bike-ko rent-o ra·a, na·simang basakmai re·baode Pachmarhi re·baode bike-rang rent-ko man·gen. Ianibo bike rent, Bullet donga, gimik donga, Himalayan donga, ian ong·a malik, aro ian card ong·a, card-koba show ka·edingjok. Chinga da·o re·baimina, na·song re·baimina ianona dongimina da·o namen kusi, mainanoba chinga da·o re·anggen, re·angimina chinga da·o na·simangna gimikko explore ka·egen, explore ka·edani ja·man chinga joljol re·anggen. Ian ong·a, aro ian Rajibni maibagipa tarigipa ong·a. Ian chingni bike Honda Shine mainanoba 500, aro TLI 600. Indakemina chinga joljol re·genok. भैया, आपका नाम क्या है? हाँ? प्रसन्न गुप्ता। इधर से चौरागढ़ कितने दूर है? 13 किलोमीटर। 13 किलोमीटर ना? हाँ, सब कुछ है। Aro iano re·baode driving license nanggen, aro Aadhaar card nanggen, na·a bani bakba songni residency ka·enga, bakba state-ni. Ian ong·a dokanni basakmai re·baode igipa Madhya Pradesh-ni gimiknabade top roramna namgipa ong·a Pachmarhi. Iano Bee Falls donga, Chauragarh donga, namen nama aro ia seherrangba ong·a, iarang ong·a. Chinga da·o joljol re·genok, na·simangna gimikko chinga update on·gen. Hai. Gariko na·simang man·gen aro iarang jungle safari ka·enga, inoni 3.5 kilometer, kilometer 3 adha ja·ku re·angna nangenga. Chingade bike-ko rent-o ra·achim, chingara bike-ko rent-ko ra·achim, chinga 600-na ra·a aro iming baksa baksa na·simang nikenga. Ia mande bang·bat bang·bato mande re·baenga ia Madhya Pradesh-ni best tourist place. Iarang na·simang nikenga, ia parking, ia personal car-rangkoba ra·e re·bagen aro kosakchiba parking donga. Inoni aro chel·kuenga, a·bri donga. Inoni top a·briko niken, Madhya Pradesh-ni roramna man·a, ino Bee Falls waterfalls-rang donga, mamung donga. Irango bang·e tangkaba nanggen, chingchini indake without money travel ka·enga, indakemina chingchade ia hajalsarangkode tangkarang on·na man·jengjok, Bee Falls-ode chinga re·angna man·jajok. Aro na·simangrang basakbai re·baode Bee Falls-rangnaba re·babo, anga na·simangko mol·moletenga, namen rona rotoa ia Chauragarh-onade chinga cycle-kode donba mainanoba indakpile hill inona re·bana salgittam salbrirang nangangnaba gnangchim, indakoba chinga bike-ko rent-ko ra·e re·baa, tongsaona gario, da·o bike-ko rent-ko ra·e re·baa, na·simangna joljol mesoketenga ia view-rangko, iarang ong·a, mande hajal hajal mande re·baenga, iarang ong·a, aro ian Rajib re·baengjok da·o ja·ku, aro ia bringrang ong·a, indango Tiger Hill-rangba donga, gimik nanga nangja, maibarangko na·simang nikna man·gen, iarango bringni matburungrangko nikna man·gen, da·o chinga joljol re·anggen, ia Chauragarh main top hill-china, inoni da·o kilometer 3. Ian first chiring man·gen, ia chiringko watani ja·mano on·tisa inde a·bri rong·ki rong·kak, rong·ki rong·kak dakako man·gen. Ia rong·ki rong·kak dakako man·ani ja·manoba namen re·ani ja·manosa ia pakka ramako man·a. Pitch-ni pakkako man·gen, jean rama re·na taria, indakemina chinga da·ode iko man·jok burungoniko da·o joljol na·simangnaba mesoketenga. Ian manderangde rorame re·baengjok, da·o chinga re·angengjok, aro na·simangnaba aro mai mai donga, iarangkoba mesoketna jotton ka·enga. Empik jolgimik roraimba na·simang bolsalko nikjawa bolsal baganko, da·o anga i·bajok ia Pachmarhi songgipana. Ia bolsal baganko nina ong·ode ia Pachmarhi hill-ona re·bana nanggen. Ia nikenga. Ian ong·a rama re·bagipa, da·o chinga top hill-chan re·anggen. Ian da·o re·angna klem ka·na nanggen. Da·o chinga re·baenga. Aro Rajib angni ki·sang ki·sang re·baengjok. Chinga da·o iko klem ka·gen 3 kilometers. Da·o re·angenga ia manderang. Nanibo da·o ia trekking ge·sa adventure ong·genok. Ge·sa life-ni. Ian first time experience ong·genok da·o. Aro na·simang bolsal baganko nina ham·ode all MP-oba ia Pachmarhi songon nikgen. Ian hebo mande bang·e re·baenga, ianoni 3 kilometer klem ka·na nanggen. Ian ong·a a·bri. A·bri ong·emona ianoni re·baengjok. Aro bang·e in·chani ka·maoni ian ong·a, chinga da·o re·angengjok da·o joljol. Ianoni klem ka·gen. कितना दूर के चढ़ के आए आप लोग? Ai da·o che ian joljol ong·a. Life-ni first time experience. Delhi से। हाय, कितना दिन हुआ इधर आए? हमें 3 दिन हो गया। 3 दिन हो गया। आप लोग कहाँ रुके हैं, लॉन्च में? हाँ। हाँ। कैसा लगा ये एक्सपीरियंस? अच्छा है। अच्छा, ट्रैकिंग के लिए ह्यूमन लाइफ पे थोड़ा एडवेंचर करना भी चाहिए। जी, जी, जी। एडवेंचर के साथ भक्ति भी है। हाँ, ये देखो, ये अभी जा रहा हूँ सीता नहानी गुफा में। देख सकते हैं आप लोग नज़ारा, और इधर से एक सीढ़ियाँ शुरू हो जाएगा, जो ऊपर में महादेव गुफा है, उधर मंदिर है, उधर जाने के लिए। आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा नज़ारे से दिखाऊंगा आप लोगों को। चलो वीडियो के साथ। Da·o re·angna nanggen, ia ka·maoni ong·gnangna nanggen, aro ia kosakona na·simang nikenga, ia clearly ong·enga, aro hello brother. Hello brother, how are you? Where are you from? I'm from Delhi. Delhi, या दिल्ली से। कैसा लगा ये ट्रैकिंग करके? Very fine. Very fine ना? Interesting. Thrill. It's going to be a thrill. A thrill. Yeah, it's going to be a real thrill with the visiting temple as well as an adventure trekking route. Pachmarhi Mahadev. Pachmarhi Chauragarh. Chauragarh, no? That is the most most scenic view over here. Yeah. You will find all topmost area from here of Pachmarhi. Top mountain in MP. Pachmarhi. Pachmarhi. Finest view you will find over here. Yeah. Ian gimin gimikna badi dal·batgipa a·bri ong·ana MP-ni, na·simang nikenga. Aro na·simangni jong da·o ianona roramna gimin re·bajok, da·o chinga namen excited aro ia kosakrangchi maimai donga, na·simangnaba joljol mesoketgen aro da·o manderangba re·baenga ia nibo. Ka·machani manderang kosakona gadobaengjok, mainanoba iade namen tough place ong·a, iarangba asonge dongenga aro da·o chinga re·anggenok, indakemina joljol chinga. Rajib? Hi. Rajibba donga. लेकिन सामने। Chi ra·gen, ia nikenga na·simang. Ia cave ning·ao anga ong·a, da·o chi ra·gen. Cave, ia ning·aniko chi ra·gen. Ia nama top hill, aro iarang manderang re·baengjok, aro da·o angaba inoni joljol re·anggen, aro ia chiko ra·achim ia ka·maniko. दूर है? नजदीक है। प्लेन है ना अभी? हाँ? Plane road है ना? प्लेन है, plane. Chingaba re·angjok aro manderang re·baenga, da·o inonide gimik different different dake re·na nangenga. Indegimin joljol na·simangnaba mesoketna jotton ka·engjok. Ian ong·a dingtang dingtang ramarang aro iare dingtang re·ani giminba aro ia top a·bri aro da·o re·baenga manderangba, indegimin da·o chinga joljol re·angengjok aro uchibakade on·tisama aro dingtang daka. Ia ro·ongde namen chuakaba chuaka, iko nike rama taria aro ino nanga nangja palgipa sing·giparangba ia na·simang nikenga, ino joljol palenga nanga nangjarangko, cha·anirangko, te·sengkirangko, indakemina chinga da·o re·angengjok, inonin joljol re·anggenok, iade re·na giminba dingtang namaba nama aro view point-rangba ia na·simang nina man·gen. Da·o chinga joljol re·angengjok, da·o on·tisa mamang re·angjokon ianoni sokbaigenok, chinga indita chi·alachani iko mamang nena re·baani gimino na·simang da·o support ka·enga, ina gimin da·o mitelbejok, da·o chinga joljol ia top a·briona na·simangko rimangemingna. Chu bibalo gadoe cha·engjok aro ian view point-ni dakpile ga·suaha. Ai, sambarangchiba mande song nokrang dongachim, indioba mai daken dakpile chel·a drone dongode anga na·simangna mesoketna man·genchim. Indioba dongjajok, sorry, ian a·bri, iade o rama gita re·angengjok. Da·o ia gimik apsan apsan chinga joljol jol. Mahadev मंदिर के जाने के लिए इतना टॉप सीढ़ियाँ है, ये सबसे डिफिकल्टी है। आया था इतना थोड़ा थोड़ा, ये सिस्टर के देखे पूरा तरह से थक गया है। हेलो सिस्टर, कहाँ से हो? मैं एमपी से हूँ। एमपी से? एमपी से ही हूँ। हाँ, एमपी से है लोकल। हम लोग तो असम से आए हो, देख सकते हैं आप लोग, व्यू इतना अच्छा है, सुंदर है। ड्रोन होने से भी आप लोगों को देखा सकते हो। अभी जाऊंगा, शरीर बदन जब तक सही रहेगा तब तक तो चढ़ना ही होगा ना। बिल्कुल ठीक है, जैसा भी हो ऐसा भी चढ़ना होगा। Ia ramachani re·baa, ian ong·a manderang ka·sin ka·sin re·baengjok aro iarangan view, ia a·brirangni view mesoketna jotton ka·engjok, iarangan ong·a view point namen nama aro ian chuakgipa a·bri ong·a, ia na·simang nikenga. Ian MP-ni gimikna badi chuakgipa a·bri aro iarangni view dakpile naman ga·sua, indakgipa drone dongode na·simangna gimikko bildoete mesoketgenchim. Ian ong·enga da·o manderang inonin re·angengjok ka·sin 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 kosakchana aro da·o main jaga ino dongkonga 1 kilometer. 1 kilometer mairang ino re·baode ge·gni dake siriko nikgen. Ian on·tisa Re·na gita da·o chinga ia ge·gni dakgipa siriona chuakgipana sokbajok ia manderang gadoenga, paksa gita ong·onbaenga. Aro haia top chanan chinga gadogen. Iarang ong·a aro ka·machaniba manderang kosakona gadobaenga aro ka·maonaba ong·onangenga. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the Manderangde ong·katbapilengjok, chingade da·osa gadona am·enga. Kosakoni gadoe ka·machiko niatode samban ine chanchimana, indioba iko gadonan ganta 2 dake nangangaijok. Last step jok, da·on chinga sokna am·engjok, indakemina ia last step-ona chinga sokbajok, da·o na·simang joljol nienga, ian last step jok, manderang re·baengjok, chinga da·o top view point ong·a. Ia nikenga na·simang. Aro da·o on·tisa mamanghanjok da·o sokna gimin. Manderangde rorame maminge re·baengjok. Da·o chingaba da·o sokbangnani am·enga. Da·o ian nikna man·engjok, da·o chinga joljol re·ana gimin joton ka·enga. Ian a·bri ong·a, igipan ia a·briko batjokode man·aigenok. Ian na·simang nikenga, ian view point-rang. Niken ia sakarangoba current facility-rang donga. Au, chani re·baa chinga dakpile ia da·o nikenga. Fog, fog dake nikenga chinide. Manderang neng·e atchonge dongengjok. Balwaban dakpile balsikenga mo. Sokbana gitik gitik dakengjok, mande saksaba dongja. Ia top a·briko rorame da·o re·angengjok, ka·machana ong·katengengjok, na·simangna iarangko gimikkon update on·atgen, maimai dake re·bana nangenga, nangjaenga, da·o chinga ka·machana ong·onangengjok aro namnama view-rangko man·ode na·simangna mesokatgen. Ia da·o trekking ka·e re·baenga, isode apsan apsan, apsan apsan dakemina trekking ka·e re·baenga, ian nina man·gen, na·simang, da·o ia nibo. Ian ong·a manderang apsan apsan dakemina ia chinga ka·machani re·bachim, da·o chinga ka·machanan ong·katangna joton ka·engjok. Trekking, where are you from? Ujjain. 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 Yes, sir. किस लिए ये? कोई टीम के mountain? Yeah, this is our practical. We are from Ujjain Vikram University. And pursuing BPES from Bachelor of Physical Education and Sports from Ujjain. From Ujjain? Yeah. Hello. Yeah. Myself, Amit Sangma. I am from Assam. Pratik Pandey. Yeah. Nice to meet you. Thank you. Are you a vlogger? Ua chirangnade namen facility donga, ia nikenga na·simang. A·bri kosakni chanchimina chi man·jano nachim doba namen facility. Ian idan man·enga, ian a·bri ong·a. Barakpile re·angna nangenga. Ua kosakchani. Da·o ma·mangsan anga re·ange re·bajok. Namen neng·aha. Sualnini mamungkoba cha·kujaenga dal·e io. Cha·na nangjanok ka·machijokenga. Kosakchani gadoe ka·maona da·o ong·onbapilengjok, joljol jedake kosak gita gadoe angachim ian daken da·oba ka·ma kosak, ka·ma kosak dakeming ong·onna nangpilengjok. Aro na·simangnaba ia view-rangko share ka·atna namen name nikjok anga an·tangtang. Na·simang jeko gipok dake niketenga ian a·bri kosakchani angaming kilometer 5 donga ia ramaoni. Chinga ia a·brichana i·angna gimin iano bike-ko parking dona, bike parking-ko donana ra·a tangka 20 dake aro gari parking-ko donade 300 dake ra·engane. Ripengrang, basakmai re·baode na·songba ia video-ko nie re·bana man·gen. Aro ia gisim dake nikgipade iade jungle safari, iade group dake safari ka·edenga. Indiba tangka paisa bang·e nanga, chingade na·simang ma·sia chingade cycle all India without money ride ka·enga. Ine gimin chingchide tangka dongja, chinga bike-ko rent ra·ba 500-na aro chelko 100-na chipimingna 600 nanga. Da·o na·simangko Arthur Vlog Cycle-ona rimchaksoa, mitela.